Märt Sults, palun! Aitäh, härra eesistuja ja ettekandja! Me kõik teame, kooliinimesed kindlasti teavad, et 16-17-aastased on veel reeglina põhikooli õpilased või lõpetavad just põhikooli. Ja praegu nad põhimõtteliselt käivad 6-7 klassis. Tähendab, et millised meetmed te olete ette näinud või näete ette, et koolid saavad tegelda oma põhitööga ehk hariduse andmisega, mitte sellega, et nad tõrjuvad koolidest eemale poliitpropagandiste või millised meetmed või karistusmäärad või ja nii edasi. Millised on teie nägemused ja ettevõtmised selles suhtes? Aitäh! Nägemusi võib olla poliitikutel erinevalt. Täna on siis reguleeritud ju valimisseaduses aktiivne valimistegevus, aktiivne valimispropaganda täpselt selliselt, nagu ta praegu kehtivates seadustes on. Kui tuleb teissugust algatust ja see leiab toetus, siis on võimalik seda arutada praegu kehtiva ja toimiva praktika alusel. Mulle isiklikult ettekandjana tundub, et see niivõrd probleemne ei ole, aga kui need probleemid peaksid ilmnema, siis on võimalik seda ju arutleda. Antud seaduseelnõu seda ei käsit.